Культура керкаын ремонт, челядьлы площадка выльмӧдӧм — со тайӧ проектъяс Пезмӧгын олысьяс ӧтвылысь видлалісны и вӧзйисны йӧзкостса бюджетӧ. Ӧні виччысьӧны 25-ӧд во, кор артмас пӧртны олӧмӧ. Благодаря народному бюджету решается действительно очень много проблем. Зэв уна мытшӧд артмӧ венны бюджет отсӧгӧн. Муниципалитетъяс та мында рӧскод оз вермыны кыскыны ас вынъясӧн. Сымын туйяс вылӧ колӧ сымында деньга, а челядьлы да спорт площадкаяс. Тайӧс тшӧтш колӧ медводз лӧсьӧдны. Нам посёлокын эз на бӧрйыны, мый кутасны выльмӧдны локтан воын, но вӧзйӧмыс уна эм. Для людей самое главное — это качество жизни. Йӧзлы мый колӧ, мед бура овсис, а мый та могысь колӧ: бур туйяс, улич вывса би, мед лӧп чукӧртан площадкаяс сулалісны, ва вӧліс мед. Ми со стрӧитім водоколонка народнӧй бюджет отсӧгӧн. Йӧзыс радӧсь, уна мытшӧд вочасӧн венам. Ӧні и лӧп бакъяс орччӧн сулалӧны, а водзын эз тӧдны, кытчӧ инавны ставсӧ. Раньше было, собираешь мусор. Водзын вӧлі чукӧртам лӧп-ёг, а сэсся новлӧдлам коді кытчӧ, а ӧні сэтшӧм лӧсьыд: петін гортысь, шыбитін и водзӧ мунан. А Мордінын 11 ӧшмӧс выльмӧдісны, улич вывса би лӧсьӧдісны, тайӧ тшӧтш проект отсӧгӧн. Если у нас раньше стояли натриевые лампы. Водзын миян сулалісны натриевӧй лампаяс, таысь ми вештысьлім 500 сюрс шайт. Ми вӧлі вой кежлӧ кусӧдам уличсӧ, а ӧні кӧиныс вывті уна и сёр югзьӧ. Та вӧсна лампаяс ог кусӧдлӧй, войбыд уджалӧны. И выль лампаясӧн донтӧмджык артмӧ, 200 сюрс шайт вылӧ донтӧмджык. Март тӧлысьӧдз олысьяслӧн эм на позянлун вӧзйыны, мый пӧртны олӧмӧ локтан воын. А кор бӧръясны ӧтвылысь, лӧсьӧдны торъя котыр водзмӧстчысь йӧзысь да юнь тӧлысьӧдз дасьтыны тыр-бур проект. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.